Biyag ti tao. Ay na, nagpintas kamutan Nelson. Kas kalamutan babae. Ay, ni Manang. Anya kamutan Manang Marsing. Ibalikas mo pala tinagan ko ang Nelson. Leslie tinagan ko. Anya? Saanan ang Nelson itatinagan ko? Babae ang itan. Ha? Ay na, nabayag ka nagtrabaho ijay abroad. Adulakit din ti urnong mo ita. Aywan gaya, Manang Marsing. Saan ka di nga ada anak mo abalasang? Ni Maria ka di ti dakdaka matam, Leslie. Wen Manang. Ayan ni Maria nga anak mo. Napanakilabada iti kabsat ko ijay daya. Ha? Makilablabada lang ni Maria nga anak mo? Wan, amumat amarigrigat kami laang. Kan saan analpas ni Maria ti high school. No kasta nga Rod, makatulong nga kada kayo, Manang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Leslie? Makatulong nga ka ni Maria. Isar ko iti trabaho. Nga oray saan ang nakaturpos iti high school? Flang! Sana parikod dayta. Adan tupay na tulungan nga elementarya latin alpas na? Kasta ka di, Leslie? Wen, Manang Marsing. May pasidong lang iti training ni Maria. Mabalinan. Sana na masapul ti experience na iti trabaho. Aya? Dakal ti sweldo nga oray ken kuana. Nulakit iti nagagkat. Ken nalaing ang makibagay. Nagsaya atan no kasta, Leslie. No interesado kayo, mabalin kayo at tulungan, Manang Marsing. Sayang daytoy nga opportunity para itinapintas to amasakbayan yo. Asino di ibagbagayo asa nga ilit tayo, nanang? Ningay Nelson abakla, Maria anak ko. Nagbakasyon, ket na ibaga na kanyak amatulungan na kaasumrag iti trabaho. Kasta ka di. Anya nga aklase ti trabaho dayta? Jakpay amo, anak ko. Agsarita kayon to no umay dito'y balay. At dala ka no biit papanan na. O sige, nanang. Napintas ka no at trabaho. Kendakkel ti sweldo, anak ko. Ha? Ni? Adda nagsardeng at tricycle iti batog. Nalabit ani Nelson daytan anak ko. Ha? Isungag pa iso ti bimabay ti tricycle, nanang. Sige, orayan ta dito'y balay. Agsarita kayo anaimbang. Kaya't mo ka di nga ituloy ti panagadal mo, Maria. Kaya't ko lang unay ama ng Leslie. Kaya't mo ka di ti makatulong ka ni nanang mo. Kaya't ko lang unay. Ken kaya't mo ti bumakna. Wan No kasta nga Ron, para kan kada ti trabaho. Angem, nas ka nga agsanay ka, Dahito ti pagsayaatan na, Maria. Kabayatan, ti panagsanay mo, adan maawat mo asweldo. Kasta ka di? Ken iti saan nga agbayag, ikuyog kanto iji abroad a pagtrab-trabaho. Tadakkel ti sweldo ijay. Ay, kaya't ko day tama ng Leslie. Interesado ak. Okay, isagana mo dagiti badom. Inton bigat matlaeng. Mabalin mo ti ag-training. Anya nga min a klase ti trabaho day tama ng Leslie. Agsala. No nalaing ka pa nga agkanta, okay lata. Ha? Agsala ka nagkanta ko nam? Ops, amok ti pampanunuta Maria. Oy, nadalos dito at trabaho. Agsala, ken agkanta lang ti aramidem. Awanin sa balipay. Sigurado kan iti dayta, Maria anak ko. Uwan, nanang. Kaya't kayo ang matulungan. Anak ko. Naumaakmutin iti kinarigat ti panagbiag tayo. No saan tayo nga umutang? Saan tayo mutin amangan? Maria. Nagadun ti utang tayo, nanang. Saan mat nga umdas ti sapsapulok a makilablabada laeng. Ngam agbalin ka adan sa ranak ko. Amangan no day tati pa kaibabainam dito lugar tayo. Nanang, anyat pilyan yo. Ti pan nakaibabain ko, wano ti panagbisin tayo.
Ha? Urean niya di tanti ibagada. Tinapatag, saan tayo nga agbisihin, nanang? Anak ko. Sa maysa, kayat ko nga ituloy ti panaghadal ko. Kayat ko ti makaturpos. Ha? Nagadumot a babae dito'y manang Leslie. Asino dagita? Kakaduam nga agsanay nga agsala dagita Maria. Nasken nga agsanay kayo pa'y anaimbag. Sakbay maipan kayo iti abroad. Manang, Inton rabi iti damo a training eh. Lalaingam. Tapno magustuhan da kadagiti customer. customer ko nam? Yes, customer. No nalaing ka nga agsala. Ado ti makwartam. Ado ti kwarta maurur mo. Apay ngay nga ada customer iti panagsanay mi. Gapon ta ijay club ti pagsanayan nyo. Saan mo nadakdakamat aklab ti pagsanayak, manang? Ay, kunak mano kaya't mo ang makatulong iti inam. Saan ka di nga arapaap mo pa nga ituloy ti panagadal mo? Ala, dumngag ka na imbag kanyak, Maria. Nadalos na ito yung trabaho. Adaken kan, no kaya't mo ti agaramid iti sana nasayaan. Anya pala ti aramidem, suruto mo nagiti kakaduam, ket agsala kayo ni stage. Jak samat ka ba ulan ti ipapaaramid mo, manang Leslie? Ay, basta surutom dagiti kakaduam. Tuladem, no niya teraramiden ta. Anya? Kwarta ti panunute, Maria. Kalpasan dati yung aramidem. O, ada na dagos ti kwarta. Ure agsala pa ilang ti aramidem. Tuladem latan, dagiti kakaduam. Kalpasan dati nga aramidem. Yawat minton kan ka, titangdan mo nagsala. Anya? Ala, agtignay kan. Inkan iti stage, kat agsala kan. Asino di pabaya ka sarsarita mi tayo, Leslie? Ay, kabarbaro dancer mi dito club, Joey. Apay ka di. Kursunada ka. Napinta sa babae. Kaya't ko ang mama mo. Depende yan sa presyo. Sana parikot dahi ta kanya. Ama munak, Leslie. Saan ka di? Sa bagay, Joey. Amo kabaknang ka. Kabalang ti agbayad iti kabarbaro a babae. Mabilang, ha? Ito iti kwarta. Ay, wow! Nagato a kwarta! Ibagam naman o ti bayad dahi dya babae. Kayat ko, amam-amo. Apay a pinaayaban nak, manang Leslie? Adag korsonada ken ka a customer. Dakilagatan, dagururay kan ka. Anya? Makitkitam ka di dya lalaki ngagmay-maysa, iti lamisaan. Dayjay o, ha? Dayjay. Ha? Hala, ingkasit ganan. Ket lalay ngam ti makisarita ken kuana. Baknang dayta. Sigurado adak kilagatan titid na ken ka. Jak kayat, manang. Aya! Ay na, si kalangarodon ti tultulungan. Si kapati nakararte. Kunak man mo kaya't mo agumin awa ti panagbiagyo, ha? Ay naawanan ti adupay asao. Kasaritam lang dadya lalaki. Awanan ti sa balipay. Kwarta, di agururay kan ka, Maria. Apay akas lang mababayin ka. Sa anak mo't ngagsidsida iti tao, ha? Sir, Di nakawagan iti, sir. Joey, kunamlatan kanya, ha? Joey? Sa bagay, gagangailang ti mabutbutang, wala mabahin. Gaputa, agdadamo ka makisango iti customer. Joey? Drinks? Sa anak nga umininom iti arak, Joey? Ladies drink ti order para kan ka. Aginam ta. Siyak ti makam mo. Ha? Relax. Di ka unagdanag, ha? Nasingputa ka lalaki. Agtalag ka kanya, kwan? Sige, Joey. Kasta ti kayat ko, Maria. Agsarsarita talang. Awanan ti sa bali pa yung aramidin ta. Isungag kalma ka lang, kwan? Oh, makitam, dakil agad at tinyawat kan ka ni Joey. Nagsarsarita kayo laeng, ang inikan na kan iti kwartam. Manang Leslie? Dahil tayo bagbagak. May salaang arabi managsala iti club at dan kwartam.
Ay, da kaya ti panagsinaay mo. Or no sam ti bagim. No kayat mo ti kumita iti dakkel apirak. Manang Leslie, Ala, ikanak iti porsyento. anya porsyentom? Siyempre, tangdan ko anang i-recommenda kan ka ni Joey. No sana ga po kanyak, di mo na am-am ni Joey anang itad kan ka iti kwarta. Anya? Ay, mo 20% ak. Nasken nga damat ko kwa. Kumusta ti anak ko, Leslie? Nalpas ka din ti training na. Mapan ka din iti abroad. Awan ti rumba nga pagdanagam kani Maria manang Marsing. Madama pa ilang ti training da mapan ija abroad. Kasta ka di? Yes. Adda itinasayata ka sa sad ni Maria ang anak mo. Apay, saan ka di amabalin nga agawid mat dito'y balay ni Maria? Mailiwak mat ni ti anak ko. Ay, kwa, saan ang mabalin na rumwarda? Ag-training da nga ron. Nasken nga agsanay da ana imbag. Kalpasan ti training da, ikuyog ko idan ija abroad. No, kasta. Saan laang ani Maria ti may pasidong iti training? No di kat aduda? Correct, manang Marsing. Aduda nga ikuyog ko ija abroad. Kaya't ko ti agawid, manang. Ay, sana mabalin. Apay sana mabalin. Mailiwakon ko ni nanang. Karaman da ito iti training yo, Maria. Nasken ama erwam kayo amaya dayo iti pamilyayo. Anya? Di mo gamdan ti agawid. No inaramid mo dayta, bagsak ka iti training. May salang ti kayat asawan dayta. Saan ka ama kapan iti abroad? Manang Leslie, Ala, aginanakan. Agsala kay tumanen dito'y club inton rabii. Dayjayan jagur oray kan ka customer. Lalaingan ti makisareta kan kwa na Maria. Manang Leslie. Ay na, dayta ka manen ako na. Baknang dayta lalaki. Sorsorwem, taginam ita ara. Anya? Nuan ado ti mainom mo nga ara. O di, dakdakal ti porsyentong dito'y club. Sa bali laeng jay tip nga itadkan ka ti customer. Anya pala ti raramiden. Asit gamon na dya lalaki. Kwarta manen, ti agur-uray kan ka. Manang Leslie. Oy, bakit? Anya tinapasama kan ka. Apay nga masidag ka dito eh. Kasta pa'y tilangam, ha? Kaya't kung dagawid. Ha? Kaya't ang tag-training. Anya? Jay lalaki anang i-table kanyak. Sa bali ti kaya't na mapasamak. Dadael ka din ti ulom? Triplet itinakan ka dahi dya lalaki. Basta pagustuam iti kayat na. Saan? Diyak ka ba lang ti paparamid na kanyak. Anya? Anusak tag-training iti dayto a club basta sa anak ngagbalin na babayada na babae. Ay! Agsala laang taramidak ditoy, tapno makabrodak manang. Sa bali na saritaan nagbalinak pa'y ababayada na babae. Apay nakariin ka pa lang, Maria. Saan ka makaina na iti dahi tangar aramidem? Pampanunutok ni nanang ko. Ay na, di mo pagdanagan ti ina, Maria. Nagsarita kami, idi na minsan nga aldaw. No kasta, nagawid ka iti lugar tayo. When? Mabalin ka di tagpakada. Kaya't kung ikan ni nanang iti kwartana. Ay, Wes! Saan ka mabalin arumwar? Saan pa'y analpas si training mo dito club? Ited mo langan kanyak ti kwarta, ta siya kung ti mangyawat ka ni nanang mo. Sigurado ka? When? Siya kung ti mangyawat ka ni nanang mo. Total, agawi dakinton madamdama iti lugar tayo. Nagadumot tan dayto a kwarta, Leslie? When manang Marsing, sapol ni Maria dayta. Madama pa'y laang ti training na. Ngam agsweldon iti dakkel. Dayta, di bagbagak idi na Marsing. Leslie, anya nga min at talaga ti trabaho ti anak ko. Agsala lang. Awanin ti sabali pa'y nga ramidin na. Naglaka pagsapulan, ken dakkel ti sweldo na. Leslie, Iti saan nga agbayag, kakuyog kunto na mapan iti abroad. Nasken ngamin ang makasursuro da pa na imbag dito Pilipinas. Sakbay nga agtrabaho da iti abroad. Dakdakkel ati masapulan ta iti abroad.
dolyar ti sapula na. Iso abumaknang kayon iti mabiit. Kumusta ni Nanang? Nasayaat mo't Maria. Awan ti rumba nga pagdanagam ka ni nanang mo. Aywan gayam. Talo lang nga aldaw ti Orion. Malpasan jay visa yung agtrabaho iti abroad. Ha? Inasikaso mi amin na papeles yo. Libre amin ti transportasyon yo amayakar iti sabali a lugar. Ha? Mayakar kami iti sabali ang lugar ko, Nam. When? Sakbay ti flight nyo, mapan kayo pa iti sabali a branch ti club. Nascan a mairwam kayo iti biyahe. Anya? Saan lamay may sa apagilyan ti paparan nyo? Ado apagilyan? Itampay laeng, ibagbagakon kan ka Maria. Irwam mon ti maya dayo ka ni nanang mo, ha? Sigurado nga agbayag ka iti abroad. Kumusta kan Maria? Sa anak nga okay. Kaya't kung taagawid iti balay mi ngam laplap danak ni Manang Leslie. Di kagdanag Maria. Makaawid kanto ni Jibalayo. Anyat kaya't masawan, Joey. Nabayagan nga under surveillance dahito yung aklab. Agrara ira itan ti human trafficking. Ha? Itamat lang rabi. Das ka na makapanaw kan. Dumtangan na kiti kakadwak apan nakabagiti linteg. May saka a pulis. Pan Maria, may saak nga undercover agent. Nabayagan na palpaliwag dahito yung aklab. Kamang ti sindikato ti akin kukuha iti dahito yung aklab. Apakaibilangan ti recruiter daan ni Leslie. Anya? Madam Damalang, dumtengan nagiti operatiba. Pumanaw ka niti dahito lugar. Tapno saan ka mairaman naman ti Leo Maria. Terasam, ikagumam ti makaadayo iti dahito lugar. Ay napanan nga taday ti Maria. Awan meten. Nagpakadala nga dagatangan na di tarwar. Ngam nagbayag. Ay nagloko na di babae. Ay, Daytoy! Awan ti agtigday ti dagas! Ada pulis! Ala! Apoy ay! Leslie! Arestado ka! Ay! Di na ko sasana, Joey! Pangaasim! Awan ti amuak! Inosente ak! Ije presento ti pagpalawagan nyo iti boss mo, Leslie. Nabayagan nga under surveillance dahito a club. Ay! Joey! A pulis ka gaya! Wan, Leslie? Ala, sumurot kayo kada kami, ije presento! Ay, Joey, maasi ka kanyak. Di nakiraman dito eh. Tanakasaganak ng agbalbaliw. Ay, diyan kaya di may balod. Ikarik, sarde nga kung di kasi ang trabaho. Ay, diyan kaya di may balod. Diyos ko, kastagayam tinapasama ka na ko. Wala nang. Ay na, imbaglakit tin tadimtang dagiti pulis iti dayja club. Panggap na kami gayam nga ilako ijabal lasi utaaw. Diyos ko, Dakkel ti utang ko na imbaganakam ka ni Sir Joey. Isutin ang ibaga kanya kapumanaw akon iti dayja a lugar. Tapno saan na kamay raman ang matiliw. anak ko. Sigurado ang natiliw damot na ni Manang Leslie. Kamang gayam iti human trafficking syndicate. Ti awanan bain abakla. Kabailan na gayam nga ilako ti mismo akaruba na. Nanang, Nasaya at mata natiliwdan. Malungsot da itan iti pagbalutan. uwan nga rod nanang. Maria anak ko. Naimbaglakit din anak ko. Tanakapanaw ka iti dayja a lugar. Uwan nga rod, nanang. Isong agyaman tayo ka ni Apo Diyos. Yang di tao. Madya talaga ti Regnak. Kasano nga tandag iti mula ka nateng. Kantay mula ka pagay. Diyak pa'y naabunuan. No adda tayo dita. Siya kun ti mapan gumatang iti abono tatang. Ta isuro yu ti aramidak. Ta siya kun ti mapan ijay talon. Saanan. Bantayam lang ang dagiti adim dito'y balay. Napanan man ngaminan ayan ni nana karidad tatang. Namublatan
Napanman nga ta nakisugalan. Anyamutan. Di yung amin pinili ang naimbag ti inasawa yun. Paspasin siya hamlat ta ka din, ti may kadwa nga inaayaw. Amumatan ti ugali na. Agungat adagos no tubngar kajar aramidin na. Kadyak kayat nga agapa kami. Rumbang ko mga agsingsingpat. Kas pagyaman na kada kayo. Takinayat yulat ta nga uray 5 dagiti anak na. Kat ingkab balayo pa'y. La, bayamon. Uray tagpada kami matabalaw. Ada matanak kaon. Naimbag kada kami tadadakkel kamin. Ngam dagiti anak ni Nana Caridad ngay. Ubing da pay laang. Kasano adi kay marigatan nga agkayod. Kat nagadumot dagiti pakaninyo. Iso nga ita, agsakit kayon. Ay, agimbagak tumitlaang. Banog ula siguro na ito Ha? Ni Ferlin agayem ko ti umawawag. Mabiit la ang tasong batak, tatang. Di matagsapsapul kay ti pagtrabahoam, Romela? Wen Ferlin, apay, adda ka di pangisarakam kanya? Adda ngamin amam mo ti asawa nga aglaklako iti pasalubong ditoy. Kat agsapsapul da iti kadwada. Kat patsa ka magustuam, ta medyo dakkel ti sweldo. Oh, sige man, kayat ko Ferlin. Ibagam ta siya kung ti i-recommenda ti asawam. O sige, kasaritak to nila kay ko. Tano arigladon ti amin, awagan kan tumanan. O sige, bye! Aganad kahit ti lugar apapanam anak ka. Di mo baybayan ti bagimijay. Wen tatang, uray da kayo. Diyo ko mga minabuswan ti bagiyo nga agtrabaho. Tapno di kay tuman agsakitan. Wen, danag mo na ya. Kasla nagpamparak lang. Takas makita mat. Naimbaga anak manayin. Apaman nga agsweldo patuludan kayon to adagos, tatang. Isopay mat ama inayon iti igatang yu iti masapsapul yu ditoy. Sige, taagim pa ki akon, tatang. Tamasapa ak nga agluas inton bigat. Anya trabaho jay anak mo ijay syudad, kabagis. Silslide kabagis. Oo, nga ta. Saan nga ta mapan agpabayad ijay? Ay nagalas mo tayo, ti panagkit-kita mi ti anak ka. Sana kas jay anak ko kabagis. Ay na, amom lang. Ay, kita man dagiti daddo maababalasang dito'y lugar tayo. Idi na panday jay syudad, kasta ti trabaho da ijay. Sa bali ti anak ka, kunak. Nasingpat ni Romila. Di na maarami, tikas iti bagbagam. Ay na, bagbagam di anak mo. Di kagbalin akun sintidor, kabagays. Kastoy ti aramidem Romela. Mutoy ti imam. Tanto may suro ka na yung bag. Dagito'y babasit nga item. Dito iti pangikabilam. Dagito'y mo dadakkel. Dito'y abanda. Nawatam. Uwan, sir. Abi nga tama sapol nga iggaman na ti imak. Kabayatan ti panangisuro na iti aramidat dito'y syapda. Dito'y paigayam. Umay ka. Na isurok no sa dino ti ayan nagitingingin na nalakot tayo. Umay ka. Hindi nan ibatan ti panangputput na iti imak. Marco! Siya kung timakamo ka ni Romela. Ala, umunakan nga gawid, tada kaming timakam mo diti pwesto. Sige nga ron. Ituloy mo ti mangisurokin ko, ana. Naisurokon ti dadtom. Sige, tagawid ako na. Inakagluto ni ti pangrapyan tayo. Romela, anyat kayat mo. Ag-stayin ka, wano agabang kay ti pagnaadam. Numabalin lakit diti istiin. Uray kas talaangan, madam. Tawan mat amok apagabangak. Kan sayang ti pagabang ko. Sige nga, Rod. No ag-stayin ka kada kami, libre amin na ni Jebalay. Sabon, shampoo, toothpaste, kanda dumapay. Uray kat dudwa kami matlay ti asawa kag nana ni Jebalay. Basta tumulong ka mata kadag iti trabaho ijay. Kas kumay iti panagluto, panagdalos, kan panaglaba.
Mayat ka? Uwan, ma'am. Kayat ko. Nagdigo San Marco. Nakadigo sa pon. Awan, mabit lang. Nagsapad agayam nga agririing dagiti amo. Alas 4 pa'y lang ti parbangon. Ngam nakariingdan. Nakadigosan ti babae nga amo. Naimbaglakit din. Ta sinapak mo tinagriing. Nakaluto akon. Ano sa konti kastoy? Barang nasingpet akanayon dagiti amo. Makaurnungak nukas kasano. Narigat ti sumapol iti panggadan itan. Iso ang nagasatak. Tadda pagsapula. Romela, umay kan ta agdigos kan. Umunakan nga agdigos. At titwalya. Kwa. Uray maudi akon, sir. Ang no kayat mo ba? Agidantan nga agdigos. Saan ka di? Joke lang. Naglukon day tanga amo. Sa bali ti panagkit-kita na kanya. Romela! Apay akas tauna pa nang kita mi ti asawa ka nagturong ijabanyo. Ha? Kwa. Ay, naira na laang akinita. Nasiputak dagiti matam. Guwapo ti asawa. Ag-crush ka ni Marco niya. Ala, saan ma'am? Pulos mo't apay ko mga ag-crush akin ni sir. Kat adda ka nga asawa na, ma'am. Awan kinapudno ti ibagbagayo, ma'am. Balaagan ka, Romela. Di ka garamid iti jak magustuhan. Iso ano adda pa nagustom iti asawa. Di mon patuluyan dayta. Oh, awatam da ito, Romela. Ha? Apay da ito yung kwarta, sir. Kwarta ma, bayad ko kan kadayta. Anyat bayadan nyo kanyak, sir. Kat awan matiin lakok kada kayo. Maamwam to itong madamdama. Ija ito balayan ti pangibagak. Imawag ti asawak. Marabyan nga agawin. Iso asapaan tati agsara na madamdamawan. Agatling utak. Iso nga agsyawrak man kita. Romela, mo. At to'y pahit isang 1,000 pisos. Alamon, Apay maninday ta kwarta, sir. bayad ko nga rut kan ka. Bali 2,000 amin ti bayad ko kan ka. Umay ka manaw. Manyakis ka, sir! At to'y pahit isang 1,000 pisos. Apay, di mo kayat. Pasigasag sa 1,000 pisos dagiti ited ko kan ka. Halahan, umanugot kan. Irok mamon ti bagim kanyak. Tano agriyaw ka, pukawak ti puot mo. Awan ti maramidam. Di ka mo't lapalubusan arumwar di ti balay. Diyos ko, tulungan na ko, ma. Kwa, sir. Sige. Umanugot ak iti kayat mo. Madamdaman ton. Mabalin. Agsyawrak biit, sir. Tani, agatling utak. Inak biit alaan ti pagsukatak iti silit ko. Sige. Darasam nga roda. Darasam. Naimbaglakit din ta nababalaang to'y tawa ti silit ko. Dito yan ti pag nakarumar. Ela, darasam ba? Ayan mo ngay. Lukatam to'y sila mo. Aginaya da karumar dito'y tawa ti silit ko. Pumanaw akong dito. Hello, friend. Apay ngay mawag ka. Rabin. Ada akita dito'y plaza, Ferlin. Pangaasim, si kalaangan ti amok nga asit-gak. Naglibasak iti balay dagiti amok. Tamanyakis ni Sir Marco. Ha? Sige, ibagam no sa dino abandatayan mo. Sukunan ka. Agyaman ak, Ferlin. Sige, tagdamaga ka dagiti tattao dito'y. Noan niya apaset to'y ayan ko. Okay, bye. Ferlin, apay anagkutong kamatan. Saan kamot asigod akas na Kan, apay anagadot. Di mo pigsaan ti saon. Amangan numanggag na ka ti asawak. Ha? Baknang ti pamilya ti asawak. Balay dati pagnanaagdan mi. Ngam dudwa kami nga agnanaag dito eh.
Tagpada nga day jabro dagiti katugangak. Nagkasat ka matan, friend. Bak nang gayam tinakiasawaam dito eh. Wen friend. Ngam. Ay, Naman niya. anan wasakla ang ti makidandan na iti asawak. Tano mabalin. Jakon kaya't asublian ti kinarigat ti panagbiag tayo iti probinsya. Anya. Amay. Anya ngamin ti ugali ti asawam. Ferlin. Papanam, Romela. Inak manen agsapol iti pagtrabahwak, Sir Dante. Barang makasapol akon. Uray babaunan dita. Basta nasingpot nagbalin nga amo. Apay nga umadayo ka pa ilang amin. Dito ikan balay nga agtrabaho. Ken may sa, di nakawagan iti sir. Tasaan ka na sabsabali kada kami iti asawa. Kasla agkabsat kayon kani Ferlin. Ha? No pagserbyan nak, at asweldom kanyak. Antoy, ikang ka iti pauna bayad. Ikaabil ko iti bulsa mo. Sangaribo a pesos din pabulsan iti pantalon ko. Saanin nga uso ita tinarigat at trabaho. Nanamay ti kastoy at trabaho. Anya at trabaho nga, Sir Dante. Simple lang. Iso abinawon ko ni Ferlin na makitsinda. Tapno na wayata. Kastoy. Agpada kayong gayam iti sigod nga amok. Manyakis ka matlang. Di nakidurong-durong si kababay, ha? Sir, maasik ako makanya. Nagpintas ka. Makapamauyong ti kinapintas mo, Romela. Kasyan na kuma, sir. Di nagpagaramidan iti dakas. Kanya kararamidam! Talungan na, Ferlin. Kaya't nakagundawayan ti asawam. Dantan niya kakadi! Apay patitigayam! Umanaw ka dito, Ferlin. Di ka makibiyang dito. Taamangan mo si kati pagpapasak akabilan. Umadayo ka! Wen! Saan, Ferlin? Pangasim. Di na panawan. Tulungan na kuma. Kasyan na. Kukuha ka, Romela. Di ka danag. Adamot tangdan mo. Manuti kayat mo? Diyak kayat. Uray manupay agatad dayta. Diyak to pulos umanugot. Oh my God. Nagpanglupa. Abaray ka! Narasan! Wen, Ferlin! Ibukot ko! Di kan ang subli ije balayo, friend. Saanan, friend? Ngamin, amukon ta aramidan ta asawa kanyak nagsubliak pa ijay. Sigurado aparigatan nakmanan iti kabil. Manjakon, nabanugakon. Nauma ako nakabkabilan ti asawak. Diyak laim pagarup akas ta kagrabe ti mapaspasaram iti asawam. Isugayam ti akin aramid kadagit hapiglat mo. Uwan, friend. Inaldaw kabilan nak. Naadik nga minan ti asawa kiti maiparit nga agas. Isumit lagayam Kat, papanam nga rudan ita, friend. Tano siya, agawid ako ni ije lugar tayo. Ay, agawid ak mata ni jay lugar tayo, friend. Agkuyugtan. Ay, naimbaglakit din ta saan ka na isagmak anak ka. Tinarabay nakti apo, tatang. Di na impalubos ang maisagmakak. Ay, di kan pumanaw dito lugar tayaw. Agsapol ka laangan iti pagtrabahwam ditaw. Ano sa mo no niya ti mastre ka matrabaho? Ure basit ti swildom. Basta awan ti pakaisagmakam. Wan, tatang. Aywan, ayan gayam ti asawa yo. Aping awan dagiti anak na dito'y balay. Awanan, pimanaw dan. Adan sa bali nga asawa na anak ka. Anya? Nagsapol iti adayaw nga ubingam siya. Day tangamin ka, takun di asawa ka iti adayo nga ubinggam sika. Anya ngay, diin sukat dakan kabagais. Ay, kabagis. Ay na, kakaasi kayo mo't nga agaama. Nuapay mo't adi kay lumunglungaw.
Naisaltag kayo matlatan iti kinarigat ti panagbiag. Anya nga itinaganap ni Romela ang nagtrabaho jay syudad, saan mat anak kaurnaw. Nakatumpong gamin iti saan anasayaat nga amo, kabagis. Ay, ay, una yan nagasgasat na. Agmalmalas kayon samot nga agpaiso. Ay na, kaasi kayo mat. Ala, ano sa inyo, ti kasta kasasaan ti panagbiagyaw. Nakurang kan sa ngamin iti diskarte kabagis. Kita anak man, agpadatama ita marigriga titay. Ngamin surok ngamin dagiti anak ko adumiskarte iti biag. Iso atol-tulungan da kitan. Pinadakkel da ti balay me. Ingatangan da kiti lugan ka. Kan, inikan da kiti negosyo kijay ili. Agpautang ka manggaron iti pagpuunan mi, kabagis. Nag-business kami kuma. Ay, awan maipahutang ka. Tanakabangko amin a kwarta. Romela, agabroad ta. Addamang tulong ka data. Ha? Ay, sige friend, kayat ko. Mabit lang ha. Alaak ti papilan ng isuratan da ka nagti requirements. Tarugyan tan ti mangilakad iti papeles ta. Fly now, pay later di applyan ta. Tapno awan unay ti gastusan ta. Anya, umutang kayaw. Apay akong di abroad tanak mo, no awan mat gayam gastusan na nga abroad. Kun may sa, kunayo mat a fly now, pay later ti ap-applyan na. Aggastos kayo pa yaya. At dami lang ta paggastusan na, kabagis. Ay na, saan amapidpidot ti kwarta? Pagregrigatan ti kwarta. Iso adiyo laklakaan ti umutang. Ang bukto matla adiyo mabayadan ti utangan niyo. Bayadan minto, kabagis. Ladingita, ngam awan maipautang ko. Adda pangaramatak iti kwarta. Ala, agawid tayong tatang. Diyos ko, amom dagiti kasapulan mi. Amom mi adi na kami baybayan. Iso nga agtalag kami kan kaapo. Kayat ko atulungan ti amak, Diyos ko. Kayat ko amananam na kumamat tinanam ay apanagbihan. Kas namat dagiti kakapsat ko. Iso ano pagayatam ti panagabrot ko. Ipaay mo dagiti kasapulak, apo. Tasyak ti mang tulong kadatatang kan dagiti kakapsat ko. Dakkel unay ti pamayanyo iti balayaw, kabagays. Oray basik, basta malpas. Kundi pa dakkel kayo. Ngam sigurado matla amabitin ti kwartayo. Ay na. Ay, ni man Romela, kabagis. Kunak nga oray basit laang, inutan na kanumit agastusan. Ay na, agraraman kayo mat nga agpadakkel iti balay. Ha? Kitain nyo dakkel nga agpay sa tabalayaw. Ngam amangan no awan kanan yon. Makanyo nga rod tabalayaw no awan isang yon. Ha? Dakdakkel mat tabalayon ngam di balay me. Nakaraman kayo labas Ngumato matipurwayon. Ha? Ay, anyan ayan ni kabagis ko. Awan pulos pa nagbaliw na. Kastalat tate ugali na manipod pa iiday. Kabagis! Ha? Tulungan mo. Ay, Matirik ka. ay, sus, ala, ay, sus, naglosdoy yan te kapsat ka. Hello, auntie. Kumusta kayon? Kastoy aabalasang ko. Nakaitaaklatan. Diyak makakunailan. Ay, simang kagayamon manipod abroad. Auntie, kasangsangput ko lang idi kalman. Napintasan ti biyak mo. Damag ko ang nakagatang kakano iti dagam iti kabangibang abarangay. Auntie, pag bisnesan ni tatang, pinatakderan mi iti business.
Naimbag ka pa ipalasang ko. Nadungo ka kini tatang mo. Ngamdag iti anak ko. Pinanawan na ko. Napatpatag ti trabaho da ngam siyak. Didaksar sa rungkaran. Tila ang tangtangdanan da akatulong ti kadkadwak ditoy. Kan pasaray sa rungkaran lang ni tatang mo. Kaasi kayo matngarod ano kasta, auntie? Wan ngarod balasang ko. Pakawanan na ko ma. Naguyong idikan ka. Numapampanunot ko, dagiti ngay nararamit ko. Makunkonsensya akanakan. Pakawanan na ko ma. Ala, lipatan yun dayjay, auntie. Awan kanyak dayjayan. Linipat kon. Imala ka talaga iti amam. Nalaka kayo amang akawan. Uray ti amam. Uray inuy-uyaw ko iti. Tinultulungan na klata. Pasaray mangtad iti kanak no datuma. Rumbang laatulungan na kayo, auntie. Takabsat na kayo nga rod. Mala, agkaralag kayo. Tabarang agimbag kayo, pay. Huwan balasang ko. Kat agyamanak manan. Awan permanente dito'y lubong. Iso ano sikat at daan, di mo tagibasitan, wano uyawan dagiti awanan, tasaan amat maturog ti Diyos. Tatay tao may rororuman, ni Apo Diyos ti manarakan. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo, biyang ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo, amin. Biyang ti tao. Agawid tan, Meli. Awanan ti customer dito'y parlor. Ay, kaya naman Angam, agdardaras ka kadi nga agawin. Saan? Apay ka di? Indang agdin na. Mang restaurant na, tasyak titaya. Ah? Ay saan Agudwata, Meli. Agpadatamat amang manggad. Kanayon nak lang libre. Ay, basta. Siyak titaya, Belen. Naragsakak nga no si katikad-kadwa. Belen, thank you, Ala, sika tinangilibre kanya. Sika pa'y thank you. Siyak kumaati rumbang agyaman kan ka. Ay na, thank you kunak na pinatgaman ti awis ko, Kanayon nak lang libre, Meli. Adda nga min, naunag-arason. Ha? Anyat kayat mo asawan? Sapay la ko tadi kagungat iti da ito nga ipodnok, nabayagan nga agayatakkan ka, Belen. Ha? Anya ka din day tangay bagbagang? Di na man rabakan iti kasta, Meli. Pudnot ibagbagak. I love you talaga. Di mat bading ka? Rumbang ko maalalaki ti pakarik na iti kasta. Wan, aklunat. Makariknak iti ayat iti padak alalaki. Ngem mas rumingbaw ti panagayat ko iti babae. Sikati kayat ko nga sawaan. Tama ipaayan ng iti anak. Kayat ko ti maadaan iti bukod ko a pamilya. Meli. Ulit, Belen. Ay ayatan ka. Napanan man ang anak tabak ay. Kaya awang matrabaho na ita. Ay, saan ayaan nagpakadakan ka? Ay, nasaan nga road? Mapan ka numot agaram. Ha? Agarap mo no agparam. Agaram ko na naman, tababa iti mapan na armon. Anya? Ay, asinaw. Nibilin akatrabahuan na. Anya? Na. Naimbagman ta babae ti kayat nga arman?
Wen, takayat na kanu ti maadaan iti anak. Kinasaya ata. Mayat day ta na panunot na bakit. Ngep. Imbag ano kaya mo inibilin ti kaskeng kwada? Barang alakay. Ay, agi aman Bilen. Inaklon nakmatlaangan. Nabayag mo't ngaminan nga agar-aram ka kanya. Maasyanakan ka. Ang amang ano sila ang timarikrik nam kanya. Agayatak matankan ka. Gapo iti kinasingpat mo kanya. Amok ajak to ag konsumisyon iti danam. Santo Apolos. Promise, Bilen. Itatanal pa asan ti kasarta. Siyak lang ang trabaho. Ta para balay ka. Ala, saan Duat ang agtrabaho, Meli. Agtinulong ka. Saan ko man Ameli, tiyawag mo kanya. Tagasawatan, Bilen. Milyo ti gusto anagan ko. Iso ang milyo ko namon, okay? Ha? Ay, Milyo. Milyo, di naklapdan nga agtrabaho, Takayat katulungan. O sige, sikati makaam mo, bakit? Ang planok ti agikatan iti parlor. May mayat sa no agbukod talaangan. Katuan, mabalin mo't lat ta. Ngam awan mo't parlor ta. Ag home service ta, Datan ti mangdanon ka dagiti customer ta. Ayawan anya. Wen, mayat day ta na panunot mo. Kayat ko, Milyo. Belen, bakit? Masapa ta rumwar no bigat. Ta duman ang dagiti serbisan ta. Di mo serbisam ni Madam Gloria enton bigat. Wan, Agsasaro no dagiti agpaservis ka data. Kaya't dalakit diti serbisyo ta, bakit? Iso nga ado dagiti mga ayab ka data. sika, asino ti serbisam no bigat. Ni Manong Dario akapitlok iti kabangi mga barangay. Ngem itulod kan tupay nga umuna iti papanam. Sakbay ama Uray di na kun itulod, Milyo. Anya? Apay ngay. Kabailak ti mapanijay nga uray di nak itulod. Ay na, nasaysayat no itulod ka, bakit? Saan ko naklangarudan? Di ka di makawawat. Dagulit. Anyat problemam ay Milyo. Maturog ka kit din. Di ka sumanao. Panagkunag, kasi katiyad problema na, Bilen. Apay akasta kamutan. Kasano? Tila ibagbagam. Agat-atap ka iti angin. Maturog ka kitin. Kasano ajak agatap. Huston ko nakmat. Agsao ka pa'y tapanawan kan dito'y silid. Ha? Di kay kadirumwar, tatang. Kunak man nga da serbisan nyo ita. Ay, madamdaman ton, Aljen, anak. Mapanakon, aldawan. Ur-urayan na kon, serbisa. Ala, api akas di suot ni nanang arimwar. Nagkiting ti paldana. Kasla palda ti ubing. Kenje blouse na, makitkita jay. Ay, Kas deti kayat na nga ramidan, iso abay-bayan. Tanotog ngarat, iti kayat na. Agapa kami. aywan. Nangagkoy di rabian nagsinungbat kayo. Saan kayo matasigod nga agap-apa, tatang? Ay na, gagangay ti agasawa ti kasta anak ko. At dalat ta, tay saan da pa nagkinhawatan. Normal ti kasta anak ko. May ikawa ak ngamin. Taitala ang amangag kong agsubang kayo. Ala, baybay amon day dyan, anak ko. Narabyan ka man na asimang patbilen. Kanayang kalakastan. Nag-overtime ak nga rod. Aglisi ka kitin. Sigurado ka? Amangan mo damot sa bali na papapanambilin, ha? Adday ta ka manan, Milyo. Agimun ka manan iti angin. Managatap ka. Kasano jak agatap, kat kaslamat ka na yun ng akastatyar aramidam. Ken kasta una yan ti pasiksim no kasya rumwar ka. Kas kalabalasa. Di nakpakibiangan iti dayt na. Diag pasiksi ka mat no kayak mo. Ay una yan. Amumat na nagbalbaliw akon. Ken uray badingak nga asawan. Jak pulos nagayat iti lalaki, manipod nagasawatan. Tares respetuan ka nga asawa. Ken ay ayatan ka. Ay, maturog takit din. Rabiin. Ay, rabi manan. Gamawan pa ilajyain naman ako. Sa di naman nga tan tinapnapanan na.
Anak, pwede ka matagtagari. Malipod si Mangpat ka dito'y balay kat kasta ka. Jak amo, no kasano ti panang ibagak iti da ito itatang. Aging ka ngamin itak at kasla makitkitak pay laang tila nga dananang. Kanti kadwa na alalaki. Anya, asino ang lalaki ti kadwa ni nanang mo? Jak amamo, lumakay matan. Kan naglailo da iti tunggal maysa. Idikwan, naglugan da iti tricycle. Katjakon amo ti tinurong da. Anya, apay na arami tinam ti kastoy. Inayat ko mo ti husto, ha? Awan mat amo ka nagbasulak. Una nagkurangaken ko, ana. Gamapay nga raramida na ti kastoy. Ay, Ala, huston tatang. Di kayo nagsangit. ano ba yan? Nagapgap po ang bilin. Nagturturugam iti dwa arabi. Nakiturog iti nagserbisak. Sa bali a service ti naramid mo. Lalaki ti sinerbis ang bilin. Anya ka din dayta nga ibagbagam. Agat atap ka manen iti angin. Di kan makapaglibak. Tanapanagnakanan ti kinalalakerom. Ha? Kunak tupay kat nga da sa bali nga raramidem. Taadon dagiti nadlaw ko nagbaliwam. Di mon ilibak ti aramid mo. Tanakita na kayo ti anak tay ti lalakim. Ha? Aljen! Aljen! Umasidag ka man ditoy! Aljen! Apay ka din, nanang. Apay, anya tinakitang. Ha? Siguraduam apod no ti ibagam. Di ka agparbo iti sarita, Aljen. Pudno ti imbagan itatang kada kayo. Nakita kayo iti lalaki akadwayo. Kat agin innakbay kayo amagmag na. Amangan no karuprupak lang ang tinakitam. Di ka agsasao iti saan mo asigurado, ha, Aljen. Ibabawim iti amam ti imbagam. Ibagam asaan asyak dayay. Da kayo tinakitak, nanang. Di mo pagbalinan nga olbod ti anak ta. Di ka ngaminin aglibak. Manipod pa'y idi. Talaga ada kayon ti agkakampi. Ay, di mo yaw awan ti saritaan bilin, ha? Pudno ka di nga dalalakim. Ha? Ala, 1 milyon. Iso atap no awanen ti pakariribukan nyo nga agama. Pumanawakon. Saan akon anaragsak iti 6 milyon. Saan, nanang? Di na kami kumamat panawan ka ni tatang. Pangasiyo. Basta pumanawak. Taag na akon iti balay dagreg. Agkabalay kamin. Anya tinagkurang kiti inam. Apay ngayon sukat nagmatan. Pinanawan natan. Uwan nga rod namusto ko man. Di kayo naginumpay. Nakaado kayo iti ininom nga arak. Ikapay kumatang iti arak. Taglemes akiti arak. Barang nakalipatak. Husto ko man. Di kayo nagpartot, tatang. Ikatawa na iti arak nga inumak. Di ka makawawat aya. Ay, sige nga rod. Mabihit lang. Ala. Baybayan tayo no isuti pa karagsakan na nga aramidin. Nakasapol siguro iti lalaki ang makaipaay iti ginawa kang kuana. Nauma siguro iti kinarigat ti biyag iti sidong mo anak kao. Tatang. Ay, anyan. Jak pulos ni namnama amaramid ti manugang tatikas jay lakay. Nagturodan ang panaw kadagiti agama. Ay na, pagragsakan na nga raon. Ibigay ang hilig ako nada. Tauray ko nata abagbaganta. Wanan. Simurutan ni ti lalaki na. Ay, basta agtuloy ang agadal ni Aljen nga apo ko ta. Kat no adda may tulong mikan ka, ipaay milat ta. Agyaman nak. Ay, sapay la kuma. Tasan aday tatimang dadaal iti konsentrasyon ni Aljen nga gadal. Nakaluto akong tatang, mangantayon. Mangan kan. Awan ganas ko ang mangan. Rumara kon tadapay serbisak. Mangan kayo pa'y
Amangan agsakit kayo iti saan nyo apan panangan. Ay, awan ganas ko, anak ko. Sige, mangan kan tarumarak. Ken marabyanak nga gawid. Mangan kanton. Di na kururayan. Ay, agbartek kayo kadimanan. Minalumlatan ang mabartek kayo. Di na kon pakibiyangan iti aramida kanak ko. Ala, inakon. Ingkan tumutin iti balay dalolon. Tayo ka tumulong iti trabaho ijay. Aniya, ulitin man timbag ang bilen. Sarong karak ko mati anak ko. Kailiw ko ni Aljen, Greg. Diyay nga ta anak mo nga agpaiso ti kailiw mo, wano di asawam. Ha? Jay anak ko, Greg. Di mo pagpambarte anak mo. Sa anak ka kaya nakidikalman, amukon na kita nga estilo. Greg. Ken manipo nita. Putde mo ti komunikasyon nyo iti anak mo. Nawatam. Oh, ato yung ti pagbayad mo iti pagadalan nyo, anak ko. Agbayad kanton, ha? Wen tatang, agyaman na kiti pa ng papaadal yung kanyak tatang. Ay sus, di mo pagyamanan dayta. Tapagrebengak dayta kas amam. Tatang, Basta saya atin tag-eskwela. Taday talang ti maipatawid ko kan kanak ko. Ta sa anak mo't nga minabak na nga amam. Ba na ganang isukatan ti inam kanyak. Nagsapol iti bak na nga lalaki. ala, saan kayo nga agliday? Kunak man nun nakaililiwag kayon. Ay, wan matkit di, ah? Iso na lang tanudad duma. Jak malapdan ti agladingit. Ken mangay ay iti bagik. Nakurapayak lang amin. Ken kastoy ti kinataok. Ay, nagsapol ti inam. Iti talaga ang malalaki. Ken makaitad iti nam ay kan kuana. Ala, saan yun nga ayan ti bagiyo? Taure kas ti kinatao yun. Nadungo kan responsable kayo nga amakan asawa. Anya mo ti kasta pamagimon bilen. Naglukmag kamutan. Saan kamutan a seksi akas ini? Ha? Naglawlaw tabadom. Takasano, naglukmag kan. Di kan makabado iti fitted. Wen tanak ko tungak pa'y idi. Mabain akon nga agfitted ita. Tarumwaran tinakkel abilbil ko. Uy nga Rod, nagalas a kitain. Ha? Nagrawat ka ngamin. Di ka ngamin nagdiet. Makapasuya kitain. At iti kwarta, ingka ag-gym. Tapno kumutong ka. Talaga nagbaliwan ni Greg kanyak. Saanin akas ididamo anak kalala ilo. Tinasayaan. Rumwarak tainak man ag-gym nga agpaiso. Dumagasak itinatangkan prutas. Tamanipod ita. Natangkan prutas lang ang tikanak. Nabayagmat nga agpayson ajak nagsidsida itinatang. Pasig akar ni ti impapaunag ko. Manipod nagdan na kami kin ni Greg. Iso, anday ko. Tibarukong ko. Marigatan akong agangas. Tulungan dag. Nagadumot gayam ti sakit mo, Belen. Ada sakit mo iti puso. Nangato ti biping. Kinadapay ka no diferensya ti dalam mo. Uwan maruat, Greg. Kailangan man anada anak iti kakasta sakit. Aha, siguro dahi na sakit mo. Binaybayam lang. Asino nga, ti mangipagasan ka? Pasensya kan, Greg. Ay, isubli ka langan iti asawam. Diyan kaya ti konsumisyon kan ka. Tambangan, may stressak. Ni milyo ti mga sikasukon ka. Tayo so ti legal nga asawam. Agyaman tayo may kayo dito ospital, Milyo. Aljen anak ko. Nanang, Kumusta kan? Imawag di asawam kanya. Iso tinang ibaga nga da ka dito ospital. Kat binilin nak asyak kano ti mga sikaso kan ka ditoy. Saan kon nga asawa ni Greg? Ta sininaan na kon, Milyo. Anya? Idinaamon na nga adun ti sakit ko. Sininaan na kon. Kat inyag na pa'y amin ang akawas ko dito ospital.
Ay, anyan. Ang amdi kag danag. Asikaswon da ka, kan di da ka baybayan. Pakawanan na ko, ma, Emilio. Dakal tinagbasulakan ka. No desidido kang agbalbaliw. Awatan da ka. Ngamin, sikatin na ti anak ta. Nasakitin aramid mo. Ngam inaklon ko dayta. Inkarkararag ko ang maurnos medla ti amin kadata. Kada ito'y siguro di sungbat ti karkararag ko. Iso ang mapakawan ka. Gapotay ayatan ka. Agyaman ang Emilio. Nakasingsingpot ka talaga. Ikarit. Apa man nga gimbagak. Sulnitak ti ado ang kurangak kada kayo iti anak ka. Kasla kaano la iti ubing ti anak ta. Ngamita, nakagraduaran. Agtrap-trabaho pa yan. Wan nga rod, Emilio. Kat ulitan tagyaman kan ka. Agyaman na, gapo iti panang pakawan mo kanya. Kan na saan agapo kan ka. Saan ko maanak kaadal ti anak na. Ay, pagbababawyak ti inaramid ko. Agyaman akmat tanaurnosan ti amin kadata. Ket ita, naragsak tamanan nga agdandan na. Angam ni, diya kaya ting agbanog ka. Tapno sana kumaro ti rikrik na kandi mo liwayan at tumarandag iti agas mo, Wan lakay. Tatang! Nanang! Ay. Agrupot kayo! Apay apagrubwatan na kami kat malaman. Oo, apay, papanan tayo anak ko. Inte ag dinner ijerwar. Kasusweldo. Iso nga i-treat kayo manan. Ha? Ay, katuwan Day talaga yan. Ala bakit agrubwat kan? Wan lakay. Adda karbangan ti tunggal may sangag balbaliw. Isungay kantay kumay ti gundaway ti tao ang nakabasol amang ilintag iti nagbiddutan na. Bueno gagayam ditan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyang ti tao. Insura ti pagayam yon, Chena Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo. Amin. Biyang ti tao. Duna, napagnumuan mi kadagiti kakabsat mo. Asika ti pagtuluyan mi nga agadal iti kolehiyo, anak ko. Ha? Agpaiso nanang? Wan, iso asaya atom ti ag-eskwela, anak ko. Tapno makaturpos ka iti kolehiyo. Uwan nanang. Promise. Agyaman ka kadagiti kakabsat mao. Tay suda ti nagpabigay. Kaya't ko kumamit tagtuloy nga agadal. Nga marigatan dana ng kantatang. Tamakital-talon dalaang. Ore siya. Kahit kumitagtuloy nga ag-eskwela, ang amawan mabalin ko. May salahan ka no kada tayo ti kabalan na ng kantata nga pagadalan. Wando na, napagnumuan mi asikalaangan tagtuloy nga agadal. Tas sikati kalaingan kada tayo nga kakabsat. Sikati kanayon nga agtap iti pagadalan. Agyaman na kiti pa nagtalukyo kanyak. Kat ikarit nga agadalak anembag. Ipasigurado kada kayo ang makalpasak iti panagadal ko. Kat da kayon to ti pangisagutak iti baligi. Anya ti planong itamanong Ben. Mapanang iti syudad ngayon ti gayam ko. Agpaayak a helper na, Elsa. Sika ngay. Kaya't ko kumamit tagtrabaho iti syudad. Ang pampanunutak dana ng kantatang. Awan kadwada dito'y balay. Iso a pampanunutak lang ang taglako iti barbecue dito'y sangwanan ti balay. Mayat na panunot mo Dalan iti sango ti balay tayo. Isu asigurado nga adu ti gumatang. Ang pangalamo iti pagpuuna mading ko. Lukatakton adi alkansyak manong. Ay na, masakit man ang tisakak bakit. Ay na, limtag manayin.
Ay, nasubra man nga minang tinangan, iti maiparit, iti kalman, iti kasaran. Amom abawal kan ka, ngam pinalaluan mo. Uwin nga road. Naimasak ngamin tinagsida. Ita lang ngamin na makasida kiti kasjay. Ala, siya kung ti mapanagsipog kadag iti mulat anatang, no di mo kabailan ti magna. Ay, nasakit. No magnaak bakit. Ay, ano sampay lang aron na. Wan lakay. Ay abak pay laeng ni Elsa, takadwaan nak nga agsibog. Uray ta saan anaglako iti barbecue ita. Agawid kayo, nanang, talepas akong ti agsibog. Ado pa iti sibuga, manak ko. Tulungan kan tapno malpas adagos. Saanan? Kabailak daytoy. Ingkay kitkitaan ni tatang, taamangan no mabisinan. Ingkay ilutwan iti kanan na. Sige nga, Rod, anak ko. Hello, anak ko. Kumusta ka ditan? Nasayat mo't nanang. Aywan, isong ay mawag ha, tanagpaw itak iti kwarta. Mapantuirwaran ni Elsa, tagumatang kayo ti kasapulan nyo, di tabalay. Apay, nagsweldo kan aya, anak ko. Kwen nanang, Agurnong ka iti kwartam. Di mo ipawit amin ti sweldom. Taad dapay mo't kwartami nga uray kaskasanaw. basta alaan nyo tanyaman nga pauit ko. Isupay apang nayon nyo iti pagadal ni Donna. Aywan, kumusta ni Donna? Kasjay nasaya at mati panagadal na. Ala na, bagbagaan nyo akanayon ha. Tapno makalpas iti panagadal na. Sige, tagrupot kami nanang. Agitulod kami man iti sabsabong iji Manila. Bye! Sige anak ko, bye. Oh, at iti allowance mo doon na. Agyaman nak nanang. Aywan, bayad akong di balance ko iti pagadalan. Siyak lang aminan ti saan ang nakabayad. Apay numakisarita ka pay laeng anak ko, tainutam abayadan. Kababain, may mayat no bayadak aminan. No damot la pagbayad ko di tayag yun, taparehas matlaang. Paggatang mi kumay ti abuno, di ituldulin ko akwarta anak ko. Damanang kan manong ngay, awan ka di kwartada. Di damang mangtad kada kayo aya. Mangmang tadamot kiti, anak ko. Yagyo nga rodan ti pagbayad ko nanang, tapno malpasan. Sige, mabiit laeng arod, anak ko. Nanang, tatang, mga sawa kon. Apay, awanan plano mga agiskwela, anak ko. Kaya't ko tagtuloy nga ag-eskwela. Nga masikog mo tan Genoviak. Tada ka din ornong mau nga ramatan nyo nga kasara na kao. At damat ang tatang. Uray, simple la akasar, ti angayan tayo. Doon na ating. Pasensya ka, nung jakwela makatulong amang tititution mo. Dandani nga minan aganak ti asawak. Okay lang manong, mawatak. Awan problema iti dayta. Di pa ila Elsa ti tumulong kadananang kantatang. Naimbag tulo na makapas ngayon ni ipag mo. Makatulong ak tumanan kada kayo, ading ko. Wen manong, sana bali. Makatawan lang ang tiurayan. Agturpusa kun iti kolehiyo. Nanang, tatang, agpakada-kada kayo. Tayo nakagtrabaho iti syudad. At pagtrabaho ak ijay. At trabaho mo nga ija anak kao. Waitress iti may sa restaurant, tatang. Aganad ka ijay anak ko. Di ka agliway nga kararag. Ni Apo timang tarapay kan ka ijay. Agyaman ak nanang. Ay, nakapsot mat nga mintikita iti panaglako iti barbecue dito eh. May mayat iti papanak. Tamayat ka no ti sweldo kung natigayim ko. Saan mga problema hindi pag-aabang mo dito syudad? Tag-stay-in tayo kada boss. Nasaya at nga rod no kasta, Gigi. Sana narigat ti trabaho dito ay. Tilang pakabanugan tayo no weekends. Tanagad ado ti tao. No weekdays ay na relax. Kasta ka different. When? Iso apat siya ka saan ka ma-pressure kan ma-stress iti trabaho. Ay, girl!
Talaga ka di adi ka nagtuloy ang nag-eskwela? Saanan, friend? Ay napay ngay. Awanan balak mo amang ituloy manan? Saanin, friend? Taawan pagadal ko. Kanisa na bali. Taumadanin ti panagturpos di burida kakapsat ni. Okay laan kada kami kinimanong ko. Nga uray saan kami ang makalpas iti kolehiyo. Basta makalpas di kapsat ni. Pakaragsakan min dayta. At least, adamay saan nakaadal kada kami, Gigi. Nanang, tatang, intun bigatan ti graduation ko. Ay na, kamaudyanan na. Makaturpos ka madlaang anak ko. Agyaman kami, tasinaysaya at mo tinag-eskwela. Utang ko ti amin kada kayo, nanang. Tatang, Ay, maragsakan kami anak kao. Kahit sapay lako ba, nagtultulo yan, ti pananggunod mo, kadag iti arapaap mo iti biyag. inakagtrabaho nanang, tatang, panawon kayong diti balay. Sige, aganad ka anak ko. Wen nanang, o sige, mapanakon. Kasla ka ano laang, idi agad adal pa iti anak ta, lakay. Ita, may sa profesional. Napintasan ti trabaho na dito lugar tayo. Ganon, bakit? Apay anak karupangat ka, lakay. Simrumadan ti sakak. Limtag ngamin manay na. Ay nagsakit pa ti sikat ko. Ay, agin anak ka pa'y lang. Di ka pa'y lamapan ijay talo. Wan, ay ka ba ilang ti Magda? Pasarayag sakit pa iti tiyan ko no daduma. Anya, ay kat mapantag pa check up Narigat no mabaybay anday ta. Ada kwartaya. At dapay mo tayo duldulin ko ang naglakwan tayo tinatan. Ala, agrobot ka, tainta agpa-check up. Imayan, taumayak ko maumutang iti kwarta mading ko. Sikatin na panunot kong asitgan. Taas asidig dito papanak. Tagpada tangada dito syudad. Katun manuti ka sa pulang manong. Apag iso, nagsweldo kami idi kalman. 3,000 man ading ko. Tapag pa doktor ni bagat ko. Kanayon ti pa nagsakit di asawa. Ay, kaasimat ni Ipag. Ala, itod ko ti bulbulo da manong. Diyak pa'y may ikanan dananang kantatang iti kwartada. Takas to'y mutin ti mapaspasamak iti asawa. Ala, saan abale taad da ni Dona Ijay? Patsik adi na baybay ang dagiti dadakkel tayo. Tikit di asawam ti panunuta manong. Agyaman ak Elsa. Sapay ko matagimbagan. Tapno makabayad ang kadagiti utang ko kan ka, atin ko. Ay na, saan aday ta ti panunutam? Tikit di pa nang paagas mo iji asawam manong. At nakita da abataw iti apro ti amayo anak ko. Kat basapol ka no ama opera. Anya, kat mano ti magastos iti operasyon, nanang. Ay, medyo dakkel nga road anak ko. At damat kit di tayo iduldulin ko. Ngamkurang da ichay. Kasano nga tan? Sapay adak ko magatangag. Ha? Damanong ben kan manang Elsa ngay, inawagan yon. Saan pa anak? Ay, awagan nyo ida at amang tadamot iti kwartada. Masapul a pagtitinulungan mi atallo ti magastos. Saan matla siya ti anak yo? Anak yo mat ida. Isa masapul nga agtitinulong kami. Saan lamay may sa taggastos, nanang? Hello nanang. Pasensya kay pailang ha. Tawan may pauit ko a kwarta. Tamasakit ti asawa. Okay laang anak ko. Maawata. Ala, sapay ko mga road tagimbagan ka asawam. Uwan nga rod nanang. Ado pa yan ti utang ko kan Elsa. Angam, awagan nyo na ta. Barang adama itid na. Friend, agpabulod ka man pa iti kwartan. Ay ala, sa nga ribo lang ti kwartak dito ay. Adda ngamin binayadak edi kalman. Angam ala Alamon to'y nabatbati a kwartak Ni, anya ngayon ti allowance mo no itod mo dayta. Ay na, siyak ti bahala. Nalaka lang a discard yan dayta. Ang mapay, kasla ka namin kamutan ang maawanan iti kwarta, friend.
Pangip-ipanam iti sweldom. Ut-utangan ni manong ko, friend. Tagpapaagas di asawa na. Kan masapol ang maopera ti amami. Iso ang kasapulan mi ti kwarta. Anya? Ay sus, sapay na ira ng awan takwar ko. Angam, apay no kasaritam ni boss ta bumalik ka. Ah? Kuyugan nakman nga rod, friend. Manutimpawit ni Manang Nanang. 3,000 pesos lakan o tinadiskitar na anak ko. Hinutang ka nung amin ni Manong Bo, sweldo na. Anya? Ay, grabe mo ti kinaimot na gidya kakapsat ko. Sana gaputada na talga na trabaho ka kat ipabaklay damot amin kanya kung ti responsibilidad. Tumulong da kumamot Gaputa siyak ti kabalayo. Siyak mat amin ang tinamnamahan damang ipay ti kasapulan nyo kani tatang. Madimat Saan mat nga itag na nayon kat singlak? Kasanon, numakiasawa ak tumatan. Kat adan to nanak ko. Siyak pa'y lakadig tinamnaman nyo amang ipay ti amin na kasapulan nyo. Aw-awatam latta kumaan dagiti kakapsat mo. Tabasit lang amin ti swelduda. Kan pasensya ka matan. Tasaan mi mat anagayatan ti panagsakit ti amam anak ko. Nimot ngamin tatang. Ure ang muda bawal kadakwada kanandalata. Kita anda kumamot dagiti kan kanandatan Narikat tagsapuli ti kwarta. Sana mapidpido ti kwarta. Oray saan ng bakit? Di ako nagpa-opera. Anya asahan numabaybay ang data. Mas delikado. Kababain ka ni Dona. Mapasubo nga gastos. Awan kwarta tangaramhatan ta. Imbag anamot nga grubwat ta itay saan aya. Kasjay ti panagsasauna. Aw-aw atemuhon lakay. Anya ay nakarubat kayon. Hintayon. Wala agrupot kan. Tapno saan nga agungot ya anak ta. Daras lakay. Hello, Donna. Kumusta ni tatang? Agawid ka man Manang. Tamay mo man kita ang dananang kan tatang. Ada trabaho. Diyak makalangan iti trabaho. Ay, adang magtrabaho ka ading ko. Ay na, panawa mo day tatrabaho ta nagbasit tumutlat sweldo. Ha? Umay mo kit di bantayan tananang kan tatang. Anya matikastan, siya kaminan. Siya lang arot tagas-gastusan. Siya pa'y lati mga sikaso kadakwada. Saan kumamatakas na ti style yu Iasa yu matamin kanyakon. Makitinulong kayo matamanang. Ala, bayam. Agpakadaak iti boss ko, Donna. Nagbaliwan ti ugali di kapsat tamanong. Ngimaton ti purwana. Nagsakitan ti panagsasauna. Nadlaw ko matday tayo sa. Imawag matla kanyak. Agkakasakit agiting bagbagana. Anyan. Saan matakas di iti ni Donna? Nagbaliw matan. Kasla saan nga iso te kabsat ta iti anak makin nakasingsingpat. Nagbaliw iti nakaadalan. Itatan na opera kayon tatang. Kitaan nyo mat ngamin dagitikan kanan nyo Kan ko na ti doktor at anggadan nyo imbag ti sugat yo. Tapno sana mabriat ti dait na. Sana natangkan ti ulo yo, ta sana da kayo tagas-gastos iti panagpagas yo. Way anak ka. Sana gaputa di adalak. Nga da natalga da trabaho, kat namnamaan nyo matan ti sweldo kapag paagas yo. Sana may sa tanak yo. Talo kami. Iso saan ko malasyak ti pagdawatan nyo iti kwarta. Nang runa itatadan nobyo. Makiasawa ako ni Timabit. Ala, husto day kan Donna. Di mon pagsawan ni tatang. Ta saan na anagayatan ti panagsakit na. Saan ko pagsasawan manang? Ibagbagak laeng. Ala, mapan kan iti trabahom. Ta siya kun ti makaamo kadananang kan tatang. Ni, api nga impake ka, Donna. Papanam? Agdan na kami ni Tinobyok manang. Anya, pagdanaan nyo ngay. Agabang kami ili. May mayat no madayuak. Tap no mayadayuak iti responsibilidad nga impaako yu kanya. Anya? Apay, di kay pa'y agkasar itinobyo, sakbay ang agden na kayo? Di man pakibiyangan ti may papa ni Tinobyok, tabiyag ko da ito manang. Anyan, talaga asabalin ti ugali ti kapsat mi. Manipod na addaan ni iti trabaho.
Nagbaliw matan ti ugali na. Anya, agabrod ka ko nam, Elsa. Wan tatang, tadamang tulong kanya kagayam ko. Iso ti makaamo iti amin ang magastos. Sayang day no paluspusak. Day ti laang ti amok awagas, tapno makatulong nga kada kayo. Awan na ilupas ko a kurso. Iso nga agabrudak laangan, tatang. Ay kat nasaya at ano agabrod kan manang, tapno makatulong kamat kanyak. Wandona, takababain mat ngagpaysukan ka. Maibusan piman ti kwartam. Gapo kada tatang kananang. Iso apasen siya kalakuman, ha? Sapay kanayon ang maulaw ni nanang. Tsak amuan niya mo ti sakit na. Ay, gastos manen. Ala, di ka madanagan. Syakton ti mangipa-check up kininanang. Kat di ka madanagan. Tadi kam agdawat iti kwartam apag pa-check up na. Siyak ti makaamok nga agdis kita, Donna. Hello, Manong. Di mo't nalaing kan nga agmaneho. Well, Elsa, siya ti mangiman maneho, iti may sa attractibus me. Kayat mo ti umay dito abroad. Tulungan ka, Manong. Driver ti aplayam dito eh. Dakkel ti sweldo. Ha? Eh, kitwa. Alaman nga rin atin ko. Kayat ko Hello, anak ka. Kumusta kayo ni tikabsat mo dito abroad? Nasayahat kami dito, tatang. Kanayon kami nga agkita. Nagsweldo kami. Iso nga agpawit kami manan iti kwartayo kininanang. Agyaman ka may, anak ka. Wen gayam, napagnungwan mi kini Manong Ben amang tangdan kami iti babaunin nyo di tabanay. Anya, apay masapol pa ilang aya. Wen atatang, tapno adakad kadwayo kininanang. Kantap no adag luto iti kaninyo. Kas kada mangilaba iti murangyo. Kabaylan mi pa ilang aramiden dagita. Isupa iti panangdan nyo iti katulong. Basta manangdan kami, addan natulag ko nga umay di tabalay, tatang. Ha? Papa Namlam. Kasangsangpot mo lang ang pumanaw ka manen. Nalipat ako may sa cellphone ko, Jepalay. Inaksubyenda na. Anya? Sige, sir! Tiliwan nyo dagit abalang kantes! Uy, ma'am. Oh, Glory! Apay nga dakad mo mapulis! Di ko na! Yak matuntun tayo umok yun iti babae! Agpulo kayo itan! Ha! Nakaawang ka, Madonna. Kumusta? Naimbag man ta nakalagip ka nga imawag, ading ko? Wen manang, bumulod ako maiti kwartam. Nabayagan nga awan trabaho. Tapi naikat na ti asawa ti ex ko iti trabaho. Kat aging gaita, marikata na nga agapla iti trabaho manang. Ala, orayam ti ipawit ko ang kwarta, Donna. Angam no kayat mo, tulungan da ka nga agabrod. No awan ma-applyam at trabaho dita. Ha? O sige, kaya't ko manang. Agyaman na kada kayo manang Elsa. Manong Ben, tinulungan da ka makaumay dito abroad. Kasta tiya kakabsat atin ko. Nagtitinulong itirigat kang ginawa. Pakawanan da ko ma. Gapoy ti ugalik iti kalabas. Naamiris kong tibidot ko. Agyaman nakta nakaamiris kan, ading ko. Ala, pagadalam dagita na pasamakan ka. Amom ton tirumbang kan saan iti sumaruno. Ay na! Nagigida na nagbakasyon dagiti talungan naktabak ay. Wan nga roon lakay. Ay na, kailiw da kayon nga anak me. Kailiw da kayo mat na nanang, tatang. Kailiw da kayon. Oh, adto ti pasarabok kada kayo nanang. Tatang, kan adto ti kwartayo oh. Ay Ah, na, ay. kwartada gustiyaw awat mo anak ko. Kat kasangsang patyo pa ilang. Pakawanan da ko mananang. Tatang,
No pinakitaan kayo iti sana nasaya at iti kalabas. Ipatpatag kayo ang dadakkel ko. Saan na ka aginura, anak ko? Inaw-awat milatan, dagidi adyar mo kada kami. Taamu me ang makamiris kan tumatlaan. Patpat ganda ka mat, anak ko. Da kayo nga anak mi. Patpat ganda kayo amin. Uray kasano ti kinangato ti adal mo, no di mamutag pakumbaba, awan na pintas atungpal mo. Alaga gayam, di taan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo amin. Biyag. Di tao. May pinalawan na ko, tatang, nanay. Kasano ang paitan? Hoy, Rupo, itay ka pa'y laditayan tilungon ngagsangsangin. Ingka tumulong nga agluto di kusina. Oo, nante. Pagpambar mo lati kundi sangit ita. Tapno maliklik ang tagtrabaho. Saan mo, tante? Maladi niya itanak lang amin unay. Gapoy tinapagtang dagiti dadakkel ko. Talaga akasta nadisgrasya da nga ron. Anyat mabalin tayo ngay. Aduda anatay ang naglugan iti dayjay alugan. Ala, ingka tumulong iti kusina. Oo, nante. Itatawanan dagiti dadakkel mo, Rofo. Agnaed kan kada kami kinangkal mo. Talaan dan tilote ang nagpatakderan ti kalkalapawyo. Ha? Awan mo't sa balya papanam. Iso kapilitan na dito'y balay ti pagnaidam. Oh, anya. Kaya't mo tagnaed dito'y balaywan no saan. Kaya't ko, ante. Kahit agyaman na ng pagnaidundak diti balayo. Talaga ron. Ingkag trabaho, Rufo. Ado, di matrabaho iti talon. Ha? Tingkag bulagat aggunay kan tanay. Nangaton di init. Sublat na maamin na trabaho. Tapno makain na naakman bait. Juan Rufo, lumakayan ni angkal mo. Iso ang masapol nga ginanamutan. Talaga di kag naknakap. Anay, uncle. Anyat orasan, malaman ngam di mo pala nalpas dagiti trabahom dito'y balay. Pakawanan dak, uncle. Inayaban nak ngamin ni Tata Kanor ang katulungan ng agapas iti talon da. Apay, dayjay akanor ti sursurutem. Ha? Intron mo minsan, no da pangibaunan na ken ka. Di ka mapan. Lawatam! Uwan, uncle. Saanan? Apay anak kami suot ka, Rufo. Apay, kaguram ni angkal mo kaputa inungtan na ka. Manipod nagnaedak dito balayo, ante. Awan pa'y aldaw adinak kabilan kan ungtan niya, uncle. Basol mo matlaang no apay amaungungtan ka. Ha? Ala, ingka aramidan dagiti ipapaaramid na kan ka. Tapno saan ka manan amaungtan. Mabalin ka di nga ginanak mo't itang aldaw, ante. Tainak makimisa. Awan nga min aldaw apa na ginanak. Diretso ti pa nagtrabaho iti talon. Parbangon, aging gat sumipngit. Basta noan niya ti imbagami kin ni angkal mo. Tungpalam, awanan ti adupay asaw. Nalabusan niya, uncle. Di akong maanusan tar aramidin na kanyak. Iso apo manawa kon. Makamulitan mo sa dino ti pakadanunak. Tinapatag. Madaywak ti naulpit nga ulitag ko. Kaya't ko lang mo ti makakwarta. Iso tinulungak ni Tata Kanor. Naim pagpayday jala kay tatangtangdanan nak. Misungay. Uray binting. Awan itid na kanyak. Abay ka. Naikarga akong dito'y dakil labag dagiti kawas ko. Naginaya da karumar. Gundawayak ti pan naturog ni angkal ko. Uray taad na taintid ni Tata Kanor kwartak. Isong taramatak ngagbiyahe.
Diyos ko, sikante mo ka mo kanyak. Di na ko mabaybayan, apo. Anya nga ta lugar to, ayan ko ita. Mabisina ko. Tay, Jay. Adaglak na ako ti banana kyo, Jay. Baraw, agkumkumboy ka? Ha? Ay, kwa, uwan, sir. Mabay ka magaraw. Sumurok ka makanyak ta, da itulod ta. Ay, sumaruno ka kanyak. Uwan, sir. Ay, agyan manak. Ada sukat ti plitik no kaskasano. Isupay ti makumbuyak. Adto titangdan mo nang imit ka dagiti prutas ala ko may baraw. Agyan manak, sir. Adamot langin pagkaan ko. Thank you, ah. Madlaw asan ka ataga dito'y barok ta nagdakkel ti bagmaw. Kinapudno na. Agdadamo ak ditoy. Anya, apay, ada ka bagyam ditaoy. Awan, sir. Awan ti amok apapanak ditoy. Nagtalawak kami ni Jelo Garmi. Intarayak tinaulpit nga ulitag ko, sir. Tanaw yung kanyak. Anya, ay kastaya. Ay kayat mo ka diti sumurot kanyak iji lugar may. Ay, un, sir. No kayat dak ngay kuyog. Awan nga min at talaga ti amok apapanan. Iso ano alaan dak. Pagyamanak, sir. Sigay. Umay ka nga rodain ta mga no agrubwaten ti jeep nga agturong iti lugar may. Ay kasi ka mo baraw. Rupaw, iso ti asawak ni Sita. Ay bakit iso ni Rupaw. Nagtalaw iti lugar da ta naulpit ka no ti ulitig na kengkwana. Nakitak iti paradaan tayaw. Ingkuyog kun ang nagawid ta nakunana ang nakasagana at tumulong kadagiti trabaho dito'y balay. Naimbag nga orasyon, ma'am. Kastamit. Di nakmanawagan iti ma'am. Nana kunam kanyak, tananumo kami laeng. Maanusam nga tatagtrabaho iti uma. Una na. Nairwamak iti trabaho. Takabambantayan mo't lang ti lugar ang nagapak. Natengken prutas ti pagbiyagan dito'y ayan may barok. Ado ti mula may akakasta. Auntie, uncle, adtuyin ti nailing tatugi. Sige, idi sumlat ta ditan, Fina. Aywan, barok, iso ni Fina. Kaanakak, kadkadwami dito'y balay. Fina, iso ni Rufaw. Agbalin akatulungan tayo dito'y. Kasta ka di. O sige, taginawak pa yan, ti. Ala, agmerienda ka pa barok. Di kag babaen. Ipampabalay mawag. Uwan, tata. Nagbit ang matang ka ng dagiti asaba niya, Fina. Mabalin manan ang mataba. Mailako damanan. Agtrabaho ka kitidita. Di ka sumana ang rufo. Agawaam ti agteba. Kaalao kong dagiti bunga na. Apay ka di kasta ka. Kasla ka gurgura na kakanayon. Nabayaga kong ngagnana dito eh. Ngayon, kasla ka gurgura na klata, ading Fina. Darasam kit didita. Tiyempo ti trabaho ita. Saan at tiyempo ti panagsasarita. Nagbintas ka man. Nga ure na kami suot ka. Ang ngayon, at dapay siguro apumintas ka. No umisem ka, ading ka. Makaamu ka man lagitan. Ha? Mapanak iti ayan ni Antisita nga agtebdeb ba? Makauma ka kasarsarita. Fina! Dinakpalawan dito eh! Hoy! Nakayayat at talaga ni Fina. Uray kas dyan sup-supladaan nak. Nakapimpintas lata. Nagpudaw ka nagpintas. Magla ko man. Angin. Amo ka dinak matlakayat. Ta nakangis-ngisi tak. Isuan nagasa to ti agbalin nga asawa ni Fina. Ta napintas lang arodan. Nagagatpay. Ada ka din ni Fina? Pasyarit man? Sarang garak man ti agbalin na nobyak? Ha? Kuha? Ada? Sumra ka, kabsata. Oy, Dani! Si kamit kayam. Sumra ka. Umay ka tagsarasarita na. Madlawa kayat ni Fina na dyan lalaki. Sa bagay, natar ngamin. Kan padanamot lang na po daw. Apay nga yakas titirik nak.
Masakit, anak. Agi mo naksamutan. Saan mi akayat na dyan ang mga asawa kang Kafina? Sir mo nanda ni Fina. Makiasawa ka. Bilip na nagagad ang lalakay. Andiyan nga ti maganap mo iti day kay nga istampay. At lang arudan, sugador pay, sa daw. Yun nga roda. Sanda akayat na dyan lalaki Saan para kayo kang kuana. ragbagay? Nasayat, mate. Maragsa ka ng itimang manggagaw. Ay, Fina, Rupaw. Agpada kayo na barokan balasang. Mabalin yon timang bukal iti bukod yawa pamilya. Ha? Nasingpet ka balasang, Fina, kanakan. Nagagit ka. Kahit si kamit Rupaw. Nagagait ka nasingpet kamit lang. Nabayag kayo ni ti Poder May. Isu nga amumin dagiti ugalay ti tunggal may sakada kayaw. Kahit agbagay kay launay. Anyat kayat yung asawan, Uncle? Kaya niya pa'y kumangay. Di agasawa kayaw. Anya? Ha? Manjak, Uncle. Jak kayat. Jak pagan ano day taarufo. Nagnisip. Ha? Jak inarapaap ti makiasawa iti kaskan kwa na. Ay. Pulos! Di kag pili-pili iti pakiasawaam si Kafina. Saan ati lang atikit kitaam, no di kat ti ugali. Ni Rufo nga rog ti kayat miya pakiasawaam. Saan ka taday jadanay? Panunutom ti masakbayam. Ay, Fina! Agsubli ka man ditoy! Tata, Nana. Di ako mapilitin. No di na kayat. Tama nga nun niya teramidan na. Diyak kayat nga ipilit ti bagik. No talaga di na kayat. No pa'y... Nabayagan nga da pa naggusto kan ko na. Hey, basta ti kayat may ti masuraw. Asawaam ni Fina. Pagkasarenda kayaw, Rupaw. Fina, madaman ti pa nagluto. Para iti kalay sata. Naragsak ka kadimay takas kanyak. Kit-kita ang magsangsangit Ah. Damagang lang no naragsaka. Sorry Fina. Nadal ako masabali apo panag. Agtanaw akon. Sana. Di kagsawi ti kasta, Fina. Diyak mat ipilit ti bagikan ka. No talaga di na kayat. Dananakin tata mo ti agraragot iti panagkasartan. Imbagam ko mga minadi mo kayat Pagayat mo may. Saan mat? Imbagak mo't adyak kayat nga ipilit ti bagikan ka. No di na kayat. Ngem ipilit damat nga kasarta ka nulat ta. Iswa, pasensya ka na. Panawanak ditoy. Di nakasarsanita. Diyak kayat makita ti panagrup-grupam. Aday ta, Fina. Insin pa akong ti pagidam iti kama. Siya akong dito'y datar. Tamo ka di na kaya't akay ta. Ala, maturog ka. Nalpasan ti kasarta. Di na kumamot gurguraan. Tasaan tamat anagayatan ti panagasawa ta. Apay ti ko na pakaragsakak ti panagkasarta. Kinapudno na. Ada sa bali akras ko dito yung lugar yo. Agdato na kuman kan ko na. Nga pinagkasarda tamot tendangkal ka nantin. Kat no di naklata maawat nga sawam. Saan lang? Pumanawak langan intong bigat. Nagsubli ako ni Jay lugar mi. Tadapay mo tayo sigod ano biyak ijay. Patsek ng urayan naklay jayan. Pagbabawiak nga rin na ng panaw kan ko na. Isuntulangin natin ka din nak. Anay, apay ngagsipat ka ngay. Kawanan kay tibain. Nagkasarta lang arudan. At daak lang arudin nga asawam. Nga makastapay lang tibagbagam. Nagalas matan karamid mo. Ha? Nagkuriti palabog ko ha. Oh, anyat isam-isam. Ay, ano kosta? Kayat na kon, Fina? Anya pa ngay. Uwinin Agasawa tang arudan. Sige nga ron, agsubliak di ta kama. Tagabay ta maturog. Nagparami dakit ti basita balayaw. Tay so ti pagnadan nyo adwa.
Nasaysaya at nulumasin kayon nga gasawa. Sa nabalay, taga asidag lang ti babalay tayaw. No, da ka sa pulan yaw. Di kayak bayan ngo masidag kada kamay. Kaslanak min ni Fina. Kenuresi ka. Saan ka nasabsabali kada kami Rufo? Iso ano bilang matay kami taon. Da kayon to timang tawid iti sa nikwami ditaw. Agyaman tata. Talaga nagsayaat kay kada kami. Adun tinay tulong nyo kanya, tata. Di ka agsangit Diyak kami namnamahan nakasti ti pagbanaga kita. Talaga nagsayaat ti Diyos. Taimpain na kayo kanya. Da kayo tinaramat na amang tad. Itinapintas sa masakbayak. Agawit dan, Rufo lang ay. Tanaila ko tamatanda giti natangkan prutas amulat na. Oh, apay at tumalangkyaw ka, Rufo. Kuha. Tunggal umayak dito para daan tayo. Malagip ko ti muna pa nagkita may kanyangkal mo. Ha? Dito iti muna nagkitahan may kanyangkal mo. Talaga nagsaya ti Diyos, Fina. Jack may ladawan ti kinaragsak ko. Taim turong nak, itinasaya at tao. Rufo Barok, umayak man. Ay, nabanugak. Da kayo gayam na narusing. Tapay, anya day ta sinusuon nyo? Ay, tulungan nakman amang ibababarok. Sige na. Aday ta. Agudong kayon sabat enton bigat. Mabalay nagatanga montoy lako ka prutas. Tamabanugak ngagpailay. Uri gatanga iti medyo nalaka. Tapnod da sukat tiplitim nga agudong. Ay kat una na. Agyaman akbarok. Sige, kain to nagapitak manan iti sumarunaw. Sikan to manan ti pangilakwa kanya. Una na. Awan problema. Lakay, nagdinamagan ti panagang angkat mo kadagiti prutas ken nating dito lugar tayo. Iso nga adudan nga umay agila ko iti muladakan ka. Uwan nga rod bakat. Napunon ti arubayan tayo tinatnatan. Kas kada prutas ala ko. Pangiluganan ta ngayon kadagita. Arkilan tamanen ata Egypt ti kalugaran ta. Umanay siguro day ta iti may sa Egypt. Kanwan gayam, adda bakan ti apagtagilakwan itinatnatan kan prutas ijaili. Abangan tan sa lakay. Taiso ti pangilakwan ta kadagiti angkaten ta anat na ta. Siya. Intan to kitaan, bakit? Rufo lakay, addan tay may sa ajip anaten kan prutas. Sige, sikapay lang aro ti aglako dito. Tayo nakitaan. Ngam kita ma, tanay. Ano ti gumatang? Wen, ala, mapan ka nga rudan. Ta idiskargayon dagi jay natnaten kan prutas. Ay, nasaya tagimatang kayon itilugan niya, Rufaw. Kapilitan, Uncle. Tapno da pangiluganan mi kadagiti angkatan mi natnateng kas kada prutas. Sikanhan lang day Uncle. Uray siganhan, tanapintas mat. Kendakal. Pangkarga talaga. Ay na, maragsakan kami kani Antiyaw. Kapo iti makitkita mi ita kada kayo barok. Nagpardas ngay masinso ti biyagyaw. Agpada kay ngamin ang nagagat kini Fina. Ay kablawan da kayaw baraok. Agyaman kami, Uncle. Naayat ngamin unay ti Diyos. Iso akas panagyaman mi tapo. Kanayon kami mat amapan makimisa, Uncle. Hasta ti rumbag baraok. Day ti numero 1 asaan tay aliwayan. Ti agyaman kaya mapanagdayaw kani Apo Diyos. At dalukan ang nagsardeng iti batog lakay. Huwag ka, Rod. Sino nga tangay ti akin lugan? Hey! Uncle! Kumoy kami man! Handa kayo? Mabigbig ko yatim sa agit ilukan. Ni Rufo ak anak kak dayjay. At akadwa na babae. Asawa na siguro.
Ay ikat pukawama ibagama tumanon da. Dumanon kayo, Rufo. Umay kayo. Ay napasensya kayo no sanda kayo ang masabat di tarwar. Marigatan kami na magnakin ni Uncle mo. Anya? Wahan barok. Adon ti sakit mi kanantem. Mabaybayan mi ti sakit mi. Ta awan mo't nga ron pagpahagas mi. So alimlim tagmatan nagiti bagbaghi ni antem. Juan Barok. At nasakit ko iti puso. Kanda tumapay. Pasaray marigatan ak ngagagas. Kanibat Uncle mo. Dakil ti perti ti dalom na. Agpa-doktor kayo, auntie, uncle. Siyak ti makaamo iti pagpaagas yo. Ay nasaanan Barok. Kababain kan ka. Urayan milatan ti apit mi. Uray talakay kan bakit kami. Sana mabalin. Basta paagasan kayo, auntie, uncle. Pakawanan na kami ko ba? Gapo iti kinauyong mikan kay ti kalabas ka na. Pakawanan da kami barok. Agsangsangit kami kanya antem. Numalaglagip da ka. Ala, lipatan yung tinapalabas, auntie, uncle. Tababa ni tikas jay ngay nararamid yung kanyang iti kalabas. Iso ang nagtalawak. Inturong nakmat, ti apo iti nasaya tatatao. Kahit napapintas ko tibiyag ko. Babaan iti panagtinulong mingag asawa. Ken, babaan iti tulong ti Diyos anamarswa.